Tapi ingat, nyoe ka tatamong dalam poin. Bila ibadat geutanyoe meuthon-thon nyang ka lheueh tapeubuet, 70 thon nyang ka leupah, pahala ibadat akan terhapus disebabkan enam macam. Simak beugét, deungoe beutimang, mudah-mudahan ibadah geutanyoe beuseulamat. Saboh hadis Nabi, "Sittatu asya'a tuhbitul a'mal," ada enam macam yang menyebabkan terhapus pahala ibadah ataupun pahala kebaikan. Yang pertama, terhapus pahala ibadah disebabkan, kheun Nabi dalam hadis, "Al-istighalu bi uyubin nas." Seseorang yang selalu sibuk mencari aib orang lain. Kadang-kadang udeb geutanyoe 24 jeuem sabe-sabe dalam keuadaan mita salah gob. Rumoh tangga nyan dimupaki lakoe ngon peurumoh olah tanyoe. Adoe ngon aduen imeulhö peungaroh tanyoe. Ukoran mupaki gob kadang-kadang meukheun-kheun bak jalan, "Maté kah han kujak lé, maté lôn bék kajak lé, ka maté bandua kiban ijak." Trok tingkat nyan kadang deundam sidroe-droe ureuëng peungaroh olah tanyoe. Maka bila geutanyoe tamita keusalahan gob uroe ngon malam, semua pahala nyang na bak geutanyoe nyang ka lheueh talakukan meuploh thon nyang ka leupah bandum teuhapus, nol tinggai, hana sapeue na. Na neudeungoe ilée? Ilée jeuet basa Aceh nyoe. Oke, dah jeuet basa Aceh. Cara mita keusalahan ureuëng laén lhée boh. Tapi bék mita-mita, lhée boh cara mita salah gob. Nyang peurtama, cara mita keusalahan ureuëng laén deungon fitnah. Apa itu fitnah? Fitnah, nyang geukheun fitnah, barang nyang tidak ada diada-adakan, nyan geukheun fitnah. Barang nyang hana tapuna-puna, nyan geuboh nan fitnah. Al-fitnatu asyaddu minal qatli, fitnah leubeh keujam daripada pembunuhan. Tacok sikin, tatôb gob yue sigoe hum, tap tatôb maté, dosa besar. Tapi fitnah leubeh brat daripada tatôb maté ureuëng. Karena bacut-bacut taancam gob sehingga gadôh karier rhot maruah deungon olah tanyoe uroe malam. Ata hana geupuna-puna sehingga gob rhot martabat. Ureuëng nyang meufitnah nyoe, pahala ibadat Allah akan geupulang keu ureuëng nyang keunong fitnah jih. Ureuëng nyang ghibah deungon fitnah beda pat, bacut sagai, betis, beda tipis kheun awak jinoe. Meunyoe fitnah ata hana tapuna-puna, meunyoe ghibah ata nyang ka na aju bak geuhnyan tapeugah. Memang na watée takheun, tapi sakét até geuh watée geudeungoe. Cuntoh, lewat sidroe ureuëng bak jalan keubeutulan panyang pijuet lipéh. Tacukéh ngon ika eu bleuet lewat. Jadi beuntuk bleuet na bak tuboh geuhnyan, nyan geuboh nan ghibah. Bila tameughibah, ubena pahala geutanyoe geupulang lé Allah keu ureuëng nyang keunong ghibah. Teuhapus bak geutanyoe pahala ibadat, geucok lé ureuëng jih. Maka bék sagai-sagai meughibah. Nyang keulhée, cara mita salah gob deungon dengki. Saboh peunyakét nyang na lam hati, yaitu dengki. Nyang geukheun dengki adalah hana galak takalon nikmat nyang na bak gob. Nyang geukheun dengki. Misalnya, contoh, di saat ureuëng laén na bacut beukal nyang geuteumeung, geutanyoe ka susah ateueh watée ta-eu, gob na péng. Gob iék pangkat, geutanyoe ka susah ateueh. Gob bloe TV, geutanyoe sakét. Gob bloe Honda, geutanyoe cirit. Gob bloe moto, bicah fit. Gob jak u Tanoh Suci, maté mutah cirit. Nyan geuboh nan peunyakét dengki. Bila ka na dengki dalam hati, maka akan timbul peunyakét laén dua boh teuk. Dengki nyang peurtama, ibeudôh peunyakét laén jak lempet droe bak dengki nyan dua boh. Dalam kitab Ihya neujelaskan lé Imam Ghazali, Penyakit yang pertama yang dilengket bak penyakit dengki adalah bagah keunong kurus keuring pijuet tho. Pijuet tho. Meunyoe kana dengki nyan ureuëng meusti pijuet tho. Tapi bék salah muphom, bék duek até neuwoe meurumpok ngon ureuëng pijuet tho neujak tanyoe, "Oh, nyoe pat peunyakét dengki." Bék nyang ilhau jeubak kayée nyoe. Bila kana dengki meusti kurus keuring. Pakon? Kareuna watée geukalon nikmat gob hawöh geuh, susah, maka pijuet. Nyang keudua, peunyakét nyang dilempet bak peunyakét dengki adalah bagah keunong darah tinggi. Meunyoe ka keunong darah tinggi, kadang-kadang gobnyan meuninggai geuh bak geudong. Sabab darah tinggi deungon wab peunyakét até nyoe. Bila geutanyoe na peunyakét até nyan meusti darah tinggi na. Watée geukalon gob bloe sipeue-peue nyan ka susah, geuteungoh geusampôh broh geumusom ilikot bak u geukalon gob puwoe sesuatu bak binéh rumoh. Geuhôi aneuëk gak dara eu keunoe kajak lé siat, aneuëk kacik eu rumoh nyan peue ibloe lom. Ikheun lé aneuëk, meunurot ta-eu sang mak TV lam tong panyang, tong panyang nyan kulkas mak ilhab gaju. Ka ibloe TV ngon kulkas ilom. Ka kira lé kah péng paih that, ha, ka geupeugah péng gob hana paih ibloe TV ngon kulkas. Beubék lé neuci pike saat uroe nyoe, tabloe TV ngon kulkas, meunyoe hana paih péng, ék ibi TV ngon kulkas. Hai bi, tapi ureuëng keunong peunyakét até geupeugah péng gob hana paih. Nyoe keuh peunyakét dengki, beuhati-hati bék sampai keunong ék darah reubah bak dong. Bila lhée boh peunyakét fitnah, ghibah dan dengki menyebabkan terhapus amal pahala ibadat nyang na bak diri geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe sanggob tajaga. Itu yang pertama, terhapus amal ibadah disebabkan al-istighalu bi uyubin nas, seseorang yang selalu sibuk mencari aib orang lain. Ka saboh, limong boh teuk. Yang kedua, terhapus pahala ibadat disebabkan wa hubbud dunya, seseorang yang terlalu cinta kepada dunia. Cinta sekedar boleh ke dunia, tapi bila ka terlalu, nyoe ka brat. Man nyang geukheun donya nyang teuh. Nyang geukheun donya, sesuatu pekerjaan watée tapeubuet lalée bak buet nyan tuwoe keu akhirat, nyan donya geukheun. Contoh, sigohlom iteubiet radio, lalée ureuëng imeunasah baca idalae. Sigohlom iteubiet rayeuk radio, lalée aneuëk miet bak rumoh makwa baca alif ba ta sa. Meunan iteubiet radio, meuh hanjeuet deungoe, jeuet, tapi bék lalée. Meunan iteubiet radio, ka lalée ureuëng bak radio. Nyan meunyoe lalée bak radio, nyan donya terhapus amal. Abéh radio iteubiet tip. Bloe kaset Bang Sabirin taculok. Ikheun lé Bang Sabirin, "Lhée buleuen umu dalam kandongan, ayah lôn tuan meuninggai donya." Nyang kheun Bang Sabirin na teuingat neuh. Hai peue hana teuingat si lagu nyan tadeungoe jameun. Abéh nyan tasak lagu Bang Abakar AR keunoe, "Mi goreng, hai mi goreng. Saboh piréng beumangat bacut." Na teuingat nilai. Hai peue hana teuingat si sabe nyan neudeungoe. Jeuet deungoe lagu nyan boleh, tapi bila lalai geutanyoe bak lagu nyan tuwoe keu seumayang luho, tuwoe keu jak beuet, amal nyang ka u likot terhapus disebabkan lalée bak kasidah nyan. Abéh iteubiet tip, awot tip, ka bak TV. Neusideungoe nyoe lalée neubu bak TV watée Maghrib, lheueh Maghrib. Bak TPI, RCTI, SCTV, filem iputa Si Boy, Si Raya, Si Raifa, abéh Si Boy sambong Sentini, abéh Sentini sambong Senandung, abéh Senandung Dunia Teubalik, Cinta Suci keuneulheueh. Hai Teungku neutuoh bandum lagoe nonton nyan siat lagée droeneuh. Tapi hana lalée. Sambilan lewat, oh lagée nyoe roh filem sinetron. Man hanjeuet nonton, boleh. Tapi meunyoe tapeulalée sehingga tuwoe keu seumayang, terhapus amal. Contoh, teungoh mangat neunonton, iazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun bak aneuk teuh, "Mak, bék lé mak duek, ka ajan mak eu, eunteuk teulat watée." Nyan aneuk tanyoe barô dua uroe kuliah ilhok. Watée. Neujak seumayang mak, bék teulat. Geuseuôt mak, "Bék karu, kupreh reklame ilée hana kutupat inoe ra diikat lé mak tuan." Nyan meunyoe tapreh reklame iklan, berarti tanyoe terhapus amal karena wab preh iklan hana tawéh-wéh. Barô hana terhapus, pinah laju ilée, jak tueng uduk salat, barô seulamat. Bék lé na deuh neudeungoe keunan u likot. Lagée hana nyaman sagai lé bak deungoe. Aci neudeungoe bupah. Ka. Di saat geutanyoe lalée bak TV, menyebabkan seumayang Maghrib teulat ataupun Isya ataupun han tatem jak beuet, nyan terhapus amal ibadah. Man ladôm ureuëng meunoe geubeudôh si watée ka azan, "Mak, ka ibang neujak seumayang lé." Geubeudôh geucok musala, ikeue TV geuleueng. Ngon meuho seunambong. Allahu Akbar. Watée seumayang mata TV. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ma, sayang that si boy, ka ipoh lom lé bandét. Ho ka sibom-bom aneuk tulok. Nyan brat lom lalée terhapus amal. Ka. Abéh TV, saboh teuk HP. Nyan HP lawét nyoe luar biasa. Peulom kana game online, peumuda aneuk miet lalée dum. Bak HP maksiat hana kureueng, manfaat pih na, tapi ubit manfaat HP. Meunyoe jameun manfaat HP, watée tabloe HP 3-15, bibi plok aqua HP. Meunyoe taroe masé peuet boh maté. Nyan rayeuk HP jameun, tapi hana dosa tapaké. Manfaat telepon SMS, telepon SMS. Hana iboh WA, Facebook, Instagram, kilogram, miligram, hana HP jameun. Paléng-paléng itepék poto bacut bak HP jameun rot keue poto. Poto HP jameun tapoto cangguek lumo deuh. Ban ka hana lagak gantoe HP bloe nyang canggih BB, Sony Xperia, kemudian Oppo smartphone, iPhone. Man han jeuet bloe boleh, tapi meunyoe lalée bak HP nyoe terhapus amal teuh. Bak HP lawét nyoe peue nyang takeutik iteubiet. Keutik www boh manok com geuntot trom geulepak teugom nyan pih iteubiet. Di saat takalon HP, lalée teulaju bak HP nyan peulom nyang muda-muda lawét nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyan game online, game peue ikheun, game puap ikheun, game peue ikheun, PUBG. Game puap ikheun mangat kheun, puap. 24 jeuem kadang-kadang imaén judi lewat HP. Meunyoe lalée bak HP nyan ibadat geuhnyan nyang ka leupah, bandum terhapus. Kan han jeuet tapaké HP, paké beuna manfaat keu akhirat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jak tajak beuet malam nyoe, kana pahala. Tapi bila tapaké HP cuma untuk keu donya saja-saja, nyoe terhapus amal. Jaga, bék sampai geutanyoe lalée. Kemudian, bila hana geutanyoe cinta keu donya nyang keulewatan, artinya sekedar mantong, arti troh watée ibadat, ibadat nyan mandum seulamat pahala ibadah teuh. Maka nyang keudua, bék terlalu cinta keu donya. Nyang keulhée ngon bagaih habéh, inoe tapeugah seujarah BO. Nyang keutiga, terhapus amal ibadat disebabkan yaitu wa qaswatul qalbi, seseorang yang hatinya keras, kreueh até geutanyoe. Di saat na ureuëng bi naseuhat, han ék tadeungoe lé naseuhat, kerasnya hati. Naseuhat watée trok bak geutanyoe na dua boh. Na naseuhat nyang trok dari luwa, na naseuhat nyang na bak diri pribadi geutanyoe. Naseuhat nyang dari luwa lagée umpama meuninggai ureuëng, kafa bil mauti wa'izan, meumada maté jeuet keu peulajaran. Tapi umumnya watée tajak bak ureuëng meuninggai, jareueng nyang teuingat keu maté. Até taduek, kadang-kadang watée taeu seubahagian ureuëng lalée peugah masalah blang, lalée peugah masalah kiyom. Adak seandainya geuduek saat geureunung, "Ya Allah, uroe nyoe lôn jak bak jih, lôn pajai jak lé gob. Ya Allah, uroe nyoe lôn peumanoe jih, lôn pajai peumanoe lé gob. Ya Allah, uroe nyoe lôn kueh kuburan jih, lôn pajai kueh kubu lé gob." Tapi nyang kueh kubu kadang nyang tinggai seumayang. Lheueh geukueh geukalon kubu meuleuhop meu-ie, geuduek santai geupiep rukok lom. Seumayang luhu lewat, seumayang asa lewat. Deuet gob-gob lé inoe hak hana iba manyét lom, pui peugét buet. Payang yue nyoe seumayang hana. Hanjeuet keu peulajaran maté ureuëng keuras até, teuhapus pahala ibadah. Naseuhat nyang dari luwa nyang troh keu geutanyoe beujeuet keu naseuhat lagée umpama musibah. Musibah lagée cuntoh geumpa, tsunami troh. Nyan beujeuet keu naseuhat, bék kreueh até, sehingga watée tateurimong musibah nyan beumeutamah dekat geutanyoe keupada Allah, beumeutamah lam ibadat. Geumpa, geumpa. Bila meunimpa bangunan watée-watée di saat geumpa nyan maté di sinan, Allah akan geubri pahala syahid. Karena meuninggai deungon sabab tupok geubri pahala syahid. Meuninggai deungon sabab teubakar meurumpok pahala syahid. Meuninggai deungon sabab teunggelam nom geubri pahala syahid. Meuninggai deungon sabab meulahirkan geubri pahala syahid. Meuninggai deungon sabab menyusui aneuëk geubri pahala syahid. Meuninggai deungon sabab rhot bangunan brat watée geubri pahala syahid. Tapi watée geumpa bék hana reuncana teubiet lé. Teungoh taduek lagée geumpa, bék ka teubiet geupeugah teungku syahid teuh. Nyan kon syahid, syaheueng neuh. Pakon syaheueng? Sengaja maté, bunoh diri, dosa besar, neuraka preh. Kiban cit, asai teujadi geumpa, ilah teubiet. Bak tateubiet teupeh teuh, inan habéh umu, Allah geubri pahala syahid. Teumasok nyang meurumpok pahala syahid, yaitu maté dalam keuadaan meununtut ilmu, jak beuet. Teungoh tajak bak tajak beuet, reubah habéh umu, geubri pahala syahid asoe syeuruga. Nyang peureulée keuneuk peugah keu geutanyoe uroe nyoe, bila teujadi musibah, apapun musibah, bék kreueh até geutanyoe, teurimong musibah nyan. Artinya beujeuet keu peulajaran, supaya seulamat pahala ibadat nyang ka lheueh tapeubuet meuploh thon nyang ka leupah. Na neudeungoe mantong? Ah, deungoe mantong mata ho laén nyoe. Ka. Berarti terhapus pahala dengan sebab kerasnya hati watée trok nasihat. Ka saboh lé nasihat dari luwa. Jinoe nasihat bak diri pribadi, diri droe teuh, perubahan fisik geutanyoe. Tuboh ho keutreb tuha. Watée tadong bak kaca takalon igoe tok sineuk teuk tinggai. Beuteuingat, "Ya Allah, ka tuha lagoe lôn, padum na le ka lôn seumah Droeneuh, ya Allah." Meunyoe meunan neubi keukuatan siat teuk beu-ék lôn ibadat. Watée jikeu nasihat tuha nyoe. Leubeh-leubeh droeneuh bu, watée neudong ikeue kaca cit treb-treb that na. Kok treb-treb nyoe, ilôn ka lheueh kulom. Kok treb-treb ureueng inong dong ikeue kaca. Geudong, geulhôh, geu-eu, oh, lagée thot. Nyan ka mulai peugleh laju. Ubena nyang itam-itam ngon gapeuh nyan gleh mandum. Dan kemudian na nyang aneh kreh bulée nyoe. Ureueng nyang kreh bulée kuneng, Allah geubri laknat keu ureueng nyang kreh bulée keuneng. Lheueh geukreh geuboh laén. Geuboh ata laén na lé spidol geuceue. Ban geujak lam uroe tarek itreun. Tinggai siblah. Itreun siblah teuk meukahi buangen. Hana peue tajak kreh lagak-lagak that, lagée-lagée na ju tapeurapi mantong boleh. Dan bila ureueng inong geumusolek geupakek make up untuk gob, huköm jih hareuem. Tapi bila geupakek make up untuk suami, seunang hati suami, meurumpok pahala. Maka jih watée neupakek beudak-beudak nyan, neuniet geulakoe aju, walau neujak ho laén. Bék óh tajak bak pesta, teubai keudeh taboh. Óh taéh ngon suami, ka abée balsem. Bék, supaya ngon na pahala, niat keu suami. Di saat talhôh droe bak kaca, na meurasa keukurangan putéh ôk. Punyueng klo teuh. Nyan nikmat nyang ka geucabot lé Allah, tapi beutingat, "Ya Allah, ka tuha lagoe lôn." Nyan deungon seubab nyan geutanyoe beujeuet keu naseuhat, beumeutamah dalam ibadat, supaya bék kreueh até, supaya seulamat amal keubaikan. Ka woe bak pokok masalah. Nyang keutiga, berarti terhapus amal dengan sebab kerasnya hati. Nyang keempat, terhapus pahala ibadat ataupun amal kebaikan disebabkan wa qillatul haya, seseorang yang sedikit rasa malu. Nyoe cukup jai kan. Tapeugah bacut peue bék ilée. Nyoe meuhang keunong tanyoe, keuluwarga tanyoe pasti keunong. Sedikit rasa malu, malée na, tapi ka ubit. Nyang peurtama, gadôh malée bak diri geutanyoe nyoe ureuëng inong ilée. Galak that berbusana pakaian telanjang. Kiban pakaian telanjang? Pakaian keutat. Bila menyatu tuboh bajée nyan lempet tuboh, postur tuboh ié beugob, geuanggap telanjang, terhapus amal nyang ka leupah. Leubeh-leubeh ureuëng inong watée neuduek ikeue rumoh, bak trah rumoh lewat ureuëng agam bak jalan, ié ulée droeneuh teuhah, nyan bandum pahala gadôh. Maka neutôb ulée meunyoe neuduek bak trah rumoh. Bék watée meurumpok ngon teungku mantong tatôb. Ilôn peureunah lôn teumeung. Paih trok lôn teukeujeuet geuh, rumoh kon na jamé rumoh han geutôb ulée. Paih trok lôn hana geutuho plueng, na cituek bam geukhôb icok ulée. Sampoe lôn tanyong, "Peue nyang icok ulée?" "Meuáh teungku, hana jilbab." Cituek jeuet keu jilbab. Tôb aurat. Leubeh-leubeh ureuëng inong meunyoe berbusana pakaian keutat geutamong dalam masjid, dalam kitab Ya Waqi' Ya Wahir, para malaikat nyang na dalam masjid geulaknat ureuëng nyang tamong lagée nyan dalam masjid. Watée tajak jiôh-jiôh na modern seubahagian ureuëng inong tamong lam masjid, meurumpok ngon kamoe-kamoe lagée nyoe meutreun jak seumayang, itanyong, ijeuet tanyong, meudeh pakaian modern nyan keumbek iputo sajan tanyong, iputo jak tanyong, "Maaf Pak Teungku, numpang nanya, tempat wuduknya mana?" Ilôn lôn jaweueb, "La WC," ka tamong, "La WC." Lheueh itueng wudhu, itamong lam masjid. Bak pintoe masjid phon, bak gaki rinyeun masjid, para malaikat meubaréh geudong. Peue geukheun? Syakawah, syakawah, syakawah. Ceulaka kah, ceulaka kah, ceulaka kah. Pakon geukheun ceulaka? Berbusana keutat tamong lam masjid. Lheueh geutamong geupakèk lukom, tutuplah aurat saat deungon lukom. Meudoa teuk lheueh seumayang, "Ya Allah, ya Ilahi, Rabbi, Nabi, ya Allah," beujiôh bala Al-Fatihah. Pajan geutueng doa ureuëng sôk bajée keutat. Bila berbusana pakaian lagée nyan, berarti sedikit rasa malu, terhapus amal kebaikan. Pakèk pakaian ureuëng inong beusempurna. Ureuëng agam, bila geupakèk pakaian, yaitu ceulana gobnyan lewat teuôt u ateueh, berarti ceulana puntông, deuh ulée teuôt, i ateueh hana geusôk bajée, deuh pusat, saban cit terhapus amal. Nyang aneh, bék lé kan olahraga geupakèk pakaian nyan lam warong kupi ngon luweue puntông. Bajée hana geusôk. Pruet tumbon, watée taeu teuh pruet lagée tong jakeuet. Ban saboh nyan geuba pruet ureuëng agam geupeuleumah pusat juga terhapus pahala ibadah. Itu aurat. Jaga aurat bék sampai sedikit rasa malu, terhapus amal kebaikan. Padum boh lé ka, hana deungoe nyoe? Padum boh ka? Ha, hana meudum ureuëng inong nyoe. Kamoe agam meudum peuet. Kamoe beutôi meusimak. Peuet boh ka lheueh, dua boh teuk, habéh nyoe tawoe. Nyang keulima, terhapus amal ataupun pahala ibadah dengan sebab wa tulul amal, panjang angan-angan. Kalau panjang cita-cita boleh lam agama, tacita-cita beujeuet keu teuntara, ikot tes ngon lewat. Cita-cita beujeuet keu polisi, ikot jak sikula beulewat. Cita-cita beujeuet keu guru, jak kuliah beumanyang bacut. Cita-cita beujeuet keu teungku, jak beuet. Cita-cita boleh lam agama, nyang hanjeuet panjang angan-angan. Angan-angan. Ha, piôh, piôh. Ya, ka beureh. Panjang angan-angan nyang han mungken trok bak gobnyan geuhayal-hayal supaya anggap trok, tapi han trok. Meuseu kan, buet watée uroe jak piléh atong brôk atau jak éh u, tapi watée geuéh malam geuhayal teuk kalau seandainya jadi DPR, oh, rumoh masyarakat kupeugét mandum. Sikula hana geujak, lampu geulôb. Nyoe model-model lagée nyoe, hayalan nyang han mungken troh, terhapus amal geuh. Hana cocok bagi gobnyan, keu inan teumpat droe geuh. Biasa ureuëng panyang angan-angan lam kitab tasawuf neupeugah haba gobnyan rayeuk, keureuja han ék péng beuleu. Nyang keuna cit lam gampông dum model nyan. Até geuduek lam kawan geukheun bak ngon geuh. Baroesa meunyoe jok proyek bak lôn saboh nyan jalan lam gampông kupeugét mandum. Watée geupeugah haba péng jutaan, miliaran, tapi watée meurukok bak gob lakée tokok bak tokok boh. Nyoe ureuëng panyang angan-angan model lagée nyoe. Na cara untuk ngat gadôh? Na. Cara supaya angan-angan nyoe gadôh bék na bak diri geutanyoe. Tiap lepas daripada salat, angkat jaroe, mohon bak Allah. Ya Allah, neubi lôn nyoe beumudah rezeki. Nah, sigohlom lôn peugah peue nyang taharab lam doa, lôn peugah ilée bék ôk. Adab-adab doa supaya doa bék geutulak lé Allah. Na neumeudoa mak, oh, na neumeudoa bu di saat lheueh seumayang sabé? Sabé. Na tom pernah geutueng? Hah? Hana tom geutueng kan? Nyang keuh hana tom lakée. Keunoe neueu lôn peurunoe cara lakée. Watée neumeulakée bak Allah, adab nyang peurtama doa, pujoe Allah ilée baru meulakée. Umpamanya, keunoe neukalon. Setelah istighfar lhée goe, seulaweuet, zikir, kemudian angkat jaroe beuet, mohon. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe bék neugerak-gerak jaroe, lôn tuan praktek. Bék enteuk sang-sang doa keuneulheueh. Bék lagée keujadian i Montasik baroesa. Ka poh 12 lewat 15, gohlom lôn treun dakwah. Lheueh lôn peugah doa keuneulheueh, lôn beuet jaroe, geupike lé ureuëng doa woe geubeuet di jaroe mandum. Ludoe lôn kheun, "Hai cupo, nyoe kon doa keuneulheueh, doa lôn peurunoe." Ludoe ka malée geuh, "Aneh na teungku gatai ku." Ka leupah geugerak. Cara meudoa, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan lheueh neupujoe, neumeuseulaweuet sigoe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nyan baru meulakée. Pujoe, seulaweuet, dan meulakée. Hanjeuet bahasa Arab, bahasa droe teuh. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn. Dosa tuboh, dosa hati, dosa nyawöng. Ya Allah, neupeuamphon dosa mak ngon ayah. Sayang gobnyan ka geuéh lam kubu. Neubi bandua ureuëng syik lôn bujiôh siksa kubu. Neubi beuluwah kubu. Neubi beupeungeuh kubu lam peubuho sampoe akhé masa. Meusi droeneuh meukarat keuneuk jak u rumoh sakét. Oma ka ipreh ngon. Neukoh aju hana peue-peue. Cara neukoh, bak ujong doa adab, seulaweuet ngon pujoe sigoe teuk. Contoh, "Ya Allah, neuteurimong doa lôn uroe nyoe." Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kemudian tôb ngon pujoe, "Walhamdulillahi rabbil alamin." Nyan meunyoe lagée nyan tameulakée, makbul doa di sisi Allah. Pujoe, seulaweuet, meulakée, seulaweuet, pujoe. Na muphom? Bék lé deungon Allah hana tapujoe, deungon manusia bila hana tapujoe tameulakée, ék ijok, tajak bak ureuëng tameulakée. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ureuëng meulakée lagée nyan saleuem hana geupah. Geupeuhah pintoe ureuëng kaya. "Waalaikumsalam warahmatullah." "Piôh." "Gét, Pak." "Langkah u dalam." "Gét, Pak." "Duek." "Gét, Pak, gét, gét." "Peue na peureulée neujak bak lôn?" Ha, geutanyong lé ureuëng kaya. Taseuôt tanyoe. "Meunoe, Pak, lôn deungoe Bapak gét that akai. Nyan tapeugah gét akai, kan tapeujoe geuh ngon ibi sesuatu watée talakée. Geuthat gét akai bapak, aneuk yatim sering neusantuni, masjid sering neupeugét, kemudian fakir miskin sering that neutulông. Mudah-mudahan bapak panyang umu, mudah rezeki, seulamat iman. Teuingat ureuëng kaya, hai, nyang peureulée lôn cit nyan, mai droeneuh peubuet keunoe. Hai lagée awak nyoe jak-jak cit, Pak. Kiban lagée awak nyoe jak-jak, jak mutang siat. Oh, mutang. Padum geutanyong lé ureuëng kaya, han geutulak permintaan tanyong. Pakon wab tapeujoe, padum? 5 juta, Pak. Lhée jeuet? Talakée limong, lhée ka pasti geujok. Pakon wab pujoe ureuëng kaya. Tapi taci meulakée bak ureuëng kaya deungon keuadaan gasa. Tajak u rumoh taketok pintoe. "Oi, buka pintoe, bék kuloh." Iteubiet ureuëng kaya geubuka pintoe. "Pakon, Pak?" "Neubi péng that sijuta, meuhan kabi rumoh kuteut." Geuseuôt ureuëng kaya, "Kateut, kutak bak igoe keuh." Hai jok. Pakon? Karena gasa ngon ureuëng kaya. Apalagi dengan Allah. Puji dulu baru kita minta. Lheueh tapujoe, meuseulaweuet, meulakée, seulaweuet, pujoe. Itu adab. Ka saboh. Adab keudua di saat mohon, tamita, talakée bak Allah, bék doa dalam keadaan hana jelas, bék meungom-ngom nah. Allahumma wa ya Nabi wa ya Nabi wa Nabi, ha Nabi ka keuh. Pane geujok model-model lagée nyan doa. Na cerita saboh nyoe neutem deungoe. Tapi nyoe cerita kon cerita pura-pura biet-biet. Kon ata lam kitab pih, kenyataan. 40 droe ureuëng, ureuëng gampông, bék peugah peue gampông, takot jeuet keu aéb gampông gob. 40 droe ureuëng geujak meudoa bak saboh gampông, jak Samadiyah. Teungoh geuduek ramé-ramé, di Pak Geuchik ka sigoe-goe saho mata geuh. Pakon? Teungku Imum hana ipakat. Ka susah Pak Geuchik, nyoe ka gawat. Peue na Pak Geuchik? Teungku Imum ho. Hana geujak Pak Geuchik, ka maté geuh. Nyoe meunyoe Teungku Imum hana troh, nyang baca doa beuet soe? Ho Pak Geuchik, nyang pakat nyang meudoa beuet soe? Ha, beuet jih, ha. Keunoe lé, keunoe, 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 keunoe. Peue na Pak Geuchik? Teungku Imum baka hana kaba. Geuseuôt ureuëng nyan. Lakée meuáh Pak Geuchik, ilôn na beungéh ngon Teungku Imum. Pakon beungéh? Kupucom ék geutiek bak Teungku Imum sigoe minggu pingsan. Geuthat parah, ék geutiek ka teumé pucom bak Teungku Imum. Jadi beungéh ngon Teungku Imum? Beungéh Pak Geuchik. Mah hana ka pakat lé keunoe? Hana. Hai. Singoh walau beungéh-beungéh deungon imum, óh tajak umum lagée nyoe tameudoa, neupakat. Beuh. Geuh Pak Geuchik, singoh tapakat lagi, tapi nyoe han kujeuet lé. Bék lé kan gobnyan pingsan kupucom ék geutiek, droe ku seundiri lôn kupucom gobnyan, kucom lam keudroe sigoe minggu hoyong jih. Oh, brat habéh. Ka keuh geukheun lé Pak Geuchik, han meunoe mantong, duek beuteunang. Geutanyong di sidroe-droe, "Droeneuh jeuet baca doa?" "Ah, si Pak Geuchik." "Droeneuh jeuet baca doa?" "Bék neuyue keunoe Pak Geuchik, ilôn lôn tông ié meukurah tan." "Oh, meunyo hana bék karu." "Droeneuh jeuet baca doa?" "Hana." Abéh geutanyong, meusidroe hana soe jeuet baca. Susah Pak Geuchik. Na ureuëng sidroe bak sagoe, bak sudut, na ureuëng nyang muphom bacut, tapi hana karu-karu. Pajan geupeukaru droe geuh watée ka seungab ureuëng, geubeudôh geudong. "Hai, awak gata nyoe bék gabuek-gabuek, nyan pat na teungku awai." Keunan modern ureuëng lam kawan meunan, nyoe awak awai. Ka keuh geukheun lé Pak Geuchik, "Na lagoe droe keuh, na, duek ju bék gabuek." Teungoh geuduek geupike teuk, rupanya beureukan na geubaca-baca doa, tapi nyoe hantom biasa geubaca lé ka tuwoe geuh. Agak ramah aju lé nyoe ka meukarat droe geuh. Lheueh kulakée ka hana kuteupeue peue phon. Geutanyong bak ngon, "Hai, peue phon?" Peucit bunoe neupeugah jeuet kon phon peue, phon, phon, phon peue. Phon istighfar, oh ka beutôi. Geupeuphon laju, "Astaghfirullahal azim." Ikot ramé-ramé. Baca seulaweuet ramé-ramé, baca Fatihah ramé-ramé, baca zikir, kulhu ramé-ramé. Zikir ramé-ramé, trok bak doa ka sidroe geulom. Watée geubaca doa sidroe geuh, teuingat geuh bunoe, na geutanyong lé Pak Geuchik, ureuëng nyoe hana jeuet baca. Nyoe teuk meunyoe han jeuet lé bah kungom-ngom mantong. Beutôi ngon ngom-ngom kon doa geubaca. Dua krek agai doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majijah. Amin, isoe lé ureuëng. Allahumma amina. Amin. Allahumma mati mandum. Amin. Bandum amin isoe. Hana nyang hana amin. Ludoe jeulaih lom doa bak wa sallallahu terakhir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baca Fatihah, baca seulaweuet, beudôh ureuëng po rumoh, ibi khanduri keu ureuëng baca doa, beudôh jak woe, nyang keu bak woe beusoe. Pakon beusoe, hai geutheun meunyo hana geupeugah bak ngon. Geucukéh ngon ai. Bunoe amin mandum. Nyoe, man peue lé sang meunurot kudeungoe kon doa sang, memang kon. Peue nyang ka kheun meunoe ka deungoe kuulang. Allahumma, simanok na sitek ka na ikeue bèk lé karu teungku, tapajoh bandum amina. Peue seuôt? Amin. Oh, geuthat pah. Allahumma, eungkot masen ulèe karéng nyang ka tuha-tuha beuhati-hati, bèk salah pajoh musôk rukueng mati mandum. Amin jijaweueb. Bila doa geutanyoe hana jeulaih, beurgumam, meungom-ngom, doa geutulak lé Allah. Pakon? Hana adab. Maka adab dalam berdoa, puji, selawat, minta, kemudian selawat, puji. Dan beujeulaih, nyan baru geukabul doa. Woe bak pokok masalah. Bila timbul angan-angan, selesai daripada salat, "Ya Allah, neubi rezeki keu lôn beuhaleue dan beugét." Contoh rezeki haleue dan gét. Geutanyoe meubayang lam até teuh ateueh nama haleue bandum gét. Nyoe meunan teubayang droeneuh bu. Rezeki haleue tapi gohlom teuntèe gét. Kon teungku hantom kamoe deungoe. Ateueh nama haleue ka pasti gét. Han. Bèk dawa ngon lôn, uroe nyoe lôn bi contoh. Rezeki haleue, tapi gohlom teuntèe gét rezeki. Contoh, takeureuja bangunan, meuteumeung péng uroe nyoe 50 ribèe. Ie reuôh droe teuh takeureuja hana tacue tagoe. Tacok péng 50 ribèe tabloe boh drien. Boh drien nyang tanyoe bloe haleue peue hareuem? Haleue, pakon péng ie reuôh droe teuh. Tapi sicok boh drien haleue, jok keu ureuëng nyang seutop, ék gét. Nyan eu haleue gohlom teuntèe gét. Tacok boh drien keu ureuëng seutop tapi ék gét geuh. Meutamah ceukang gohlom. Pha kaméng haleue, utak kaméng haleue, sijok keu ureuëng darah tinggi, ék gét. Haleue gohlom teuntèe gét. Saboh contoh teuk, lôn tuan pribadi meuseue. Na aneuk dara sidroe ka rayeuk meuseue. Lôn jak intat sikula beungoh ka tilat bacut, diduek aneuk dara lôn i likot honda, igiek pruet lôn, pruet yah igiek, haleue peue hareuem? Meukarat bacut bak plueng honda, bèk tilat. Pruet yah igiek, yah haleue, peulom meulapék. Tapi óh eu lé gob, ék gét. Nyan eu haleue gohlom teuntèe gét. Ureuëng nyang turi lôn, nyang turi aneuk meungerti. Oh, aneuk geuh. Nyoe aneuk geuh. Aneuk geuh. Nyang turi lôn dan turi lôn. Nyang turi aneuk lôn dan lôn. Meunyoe lôn mantong ituri, aneuk hana ituri? Peue kheun ka eu baroe baleue geupeugah ka igiek lé inong nyan. Padahai aneuk teuh haleue gohlom teuntèe gét. Berarti watèe tameudoa, "Ya Allah, neubi rezeki keu lôn beuhaleue dan beugét," muphom? Di tapajoh, di saat tapajoh rezeki nyan, bèk keunong peunyakét asam urat, asam lambung, asam keueung, matematik. Matematik. Reumatik. Nyan ka gét rezeki, haleue ka teuntèe gét. Artinya bèk meupeunyakét tuboh. Ka. Lheueh tamita, lheueh tameudoa, usaha. Peue mantong keureuja geutanyoe. Boh bak puskesmas, nyan usaha. Bèk timoh angan-angan bunoe. Tapi bila geutanyoe tameulakée, "Ya Allah, neubi reuzeuki keu lôn beuleu atawa beuhaleue," lheueh tameulakée, teukeureuja hana, timbul yue angan-angan. Oma hék tameulakée, meudeh ka geutiek péng saboh guni. Nyan terhapus amal model nyan. Keureuja watée uroe, boh tajak u blang, tajak u kantô, tajak bak sikula, u rumoh sakét, beuna keureuja. Timoh angan-angan bunoe gadôh. Saboh ceurita, nyoe habéh ceurita nyoe ka seb, baru tapeugah seujarah meu-20 minét ka seuleusai masalah. Poh 12 paih jeuet tapiôh kan? Poh 12 paih. Na modern seubahagian ureuëng meulakée bak Allah useuha hana, kon tingkat tanyoe. Daerah Lamno ban mantong almarhum Abu Salim. Sidroe ulama nyang ka tuha, seuleusai lheueh geuseumayang geupinah musala lé peurumoh geuh, geukalon kana péng yum musala. Ôn mirah, ôn ijo. Gobnyan geumeulakée sagai bak Allah, tapi useuha hana lé, dah hana angan-angan, na geupajoh hana, ka keuh hana. Nyan tingkat gobnyan, tingkat tanyoe han keumah, ata nyang tasak yum musala gadôh, neusisak na han patéh. Meusé watée seumayang neusak péng 50 ribée, nyan meutamah peue gadôh. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Paih neukuwak musala hana lé péng, ka geucit lé lakoe neurayu, geucok jak jieb kupi. Han meutamah meunyoe ata tanyoe. Meunyoe ureuëng laén meudoa lagée Abu Salim meutamah. Nyoe ceurita lam kitab saboh teuk. Dalam kitab Nawadir, jameun na sidroe ureuëng abid. Abid nyoe ureuëng teuga ibadat, maka geukheun abid. Idong nan abid, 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 abid. Teungoh geumeuzikir dalam musala, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Trok peurumoh geujak cukéh. Euk. Ata geutanyoe kan meunyoe ka treb tameukawen watée tameuhôi lam rumoh tangga, euk uju. A euk. Euk. Dak haba pih ka jareueng peugah, peugah haba watée meupok gai. Tika salah arah jak umon, teupok ngon lakoe, geukheun lakoe, "Oho weh, kunoe meutajô." Nyan barô teubiet su, tanyoe ka tuha cit ka meunan. Euk, geutangah suami, "Pakon?" "Peuduek nyan, peumeuratéb, peupajoh bom sabah." Geuthat gawat su peurumoh. Geuseuôt suami deungon teugas, "Wahai peurumoh lôn, beurayeuk saba siat teuk malaikat geujak intat reuzeuki keu geutanyoe dari arah langét keunoe u rumoh." Geuseuôt peurumoh, "Langét, langét, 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 hai meutadeungoe lé pih. Ipat bak dapu bawang ka abéh, boh tomat hana lé, capli tinggai saboh teuk. Neubeudôh neujak keureuja lagée gob, bék neujak meuratéb lam sala." Geudhôt lé peurumoh. Dudoe geukheun lom, "Tasaba siat teuk malaikat geujak intat reuzeuki keu geutanyoe, hana kuat deungoe lé haba droe." Singkat ceurita, lhée malam lumpoe meutatai abét. Geutreun malaikat geujak sah bak punyueng abét. Jak laju abét lam blang luwah nyan na bak kayée maté sibak, iyup bak kayée na dua boh tong, lam tong péng méuh ngon péng pirak. Preuk teukeujot, oma lumpoe. Ka lhée malam lumpoe lagée sot, han ék geutheun, geupeugoe yue peurumoh. Tapi na ragu geubacut, nyoe meunyoe kupeugoe, ya iteunak ka jeulaih, sabab jih bingkeng that. Teungoh malam geupeugoe. Hai, ho teuh, oi, hai. Sambilan geubalek-balek peurumoh, peue lé pugoe-pugoe gob malam, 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 malam. Tabeudôh lé siat, lôn lumpoe teuh. Lumpoe pih peugah bak gob. Kan tadeungoe ilée, gata sabe lagée nyan, tapeugah sipeue-peue cit ka karu. Lôn lhée malam lumpoe. Ah, peugah laju neh, gob teungeut. Lumpoe kan keuna blang luwah nyan, keuna bak kayée nyang ka maté sibak. Nyang keujeuet bék neujak-jak saho bak kayée maté deuh lam lumpoe wah. Kon meunan tadeungoe ilée, tadeungoe bak abéh bék tasambong gata. Lumpoe lôn lhée malam. Ah, neupeugah sibagah bék treb. Lam blang luwah nyan keuna bak kayée maté. Nan na tong dua boh yue bak kayée nyan. Lheueh tong peue lam? Péng méuh ngon péng pirak i dalam. Nyan watée geudeungoe péng laju su peurumoh leumoh laju. Meunoe ka geudeuet-deuet lakoe geuh. Ilôn lumpoe keu 3 malam. Ya, ya, ya. 3 malam Abu lumpoe hôi. Ya. Leumah bak kayèe. Nyan cit na bak kayèe nan sibak. Iyup bak kayèe dua boh tông. Ha, lihat. Péng méuh ngon péng pirak dalam. Ha, ha, ha. Mampu tak, ha, ha, gata? Ata tanyoe Abu nyan. Geuseuôt suami geuh, "Kon. Ata lôn teutap malaikat nyang intat sabe keunoe. Nyan ata yub bak kayèe nyan keu ata lôn." Geuseuôt peurumoh, "Hai, hai Abu, bèk bangai trok tingkat nyan. Ka lumpoe 3 malam, ka jeulaih ata droeneuh. Jak jak kueh." Geutarék-tarék suami geuh jak kueh. Di suami hana ikhlas bak jak, jak aju. Trok, karab trok ngon bak kayèe, misalnya nyoe bak kayèe. Tiba-tiba meulimong mita teuk lah. Geukheun lé lakoe geuh, "Hai, ilôn hana lôn kueh meu apa na kheun tông dua boh nyan. Reuzeki lôn teutap ipat langét, lôn lé awoe. Gata jak kueh, kueh keudroe aju." Geuputa aju keu geuwoe. Man di peurumoh pane mungken geujak kueh sidroe geuh. Engka geuwoe cit, meuilhab dua tewoe. Hantong kuteumeung lakoe beu-o meutakèh. Hantong kuteumeung lagèe nyoe geubit that beu-o, ka 3 malam lumpoe hai Abu neutem woe, hana tem kueh, bit-bit beu-o. Adak seandainya jeuet taleuek lam agama, siribèe kutaleuek neuh. Nyan dum palak peurumoh geuh. Trok u rumoh, ideungoe lé ureueng sampéng. "Hai cupo, pakon mupép-pép, beureukan hantom lagoe?" Geuseuôt, "Bèk mupép-pép. 3 malam lumpoe deuh dua boh tông yub bak kayèe, péng méuh ngon péng pirak, ka geujak sikarot, hana jadeh geukueh, geupeugah ata geuhnyan rhek langét. Woe teuk, peue han pép-pép teuk?" Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Hai cupo, lumpoe bèk that neupeucaya, buet syaitan nyan." Padahai geumijak kueh gobnyan. Ka seungab ureueng abit nyoe, hana treb bak nyan woe lakoe ureueng sampéng rumoh. Ngon Vespa lheueh geuwoe watèe nyan. Hai su Vespa, kan meunan hana miyueb lom. Geupeudong Honda geuhôi lé peurumoh. "Bang, keunoe ilèe." "Pakon?" "Lumpoe buklam ureueng sampéng rumoh tanyoe." "Ureueng abit?" "Ya." "3 malam lumpoe geuh, na dua boh tông yub bak kayèe nyang maté nyan lam blang nyan. Awaknyan ka ijak sikarot, ipeugah kon ata awaknyan, ata awaknyan rhek langét." Geuseuôt lé lakoe, "Ata tanyoe nyan." "Jak cok wak, catok ho." "Hana lé goe, Bang, jak boh beuh." Boh goe catok geujak dua. Trok bak kayèe geukheun lé lakoe geuh, "Nyoe-nyoe bak kayèe beutôi." Geucok teuh catok, "Nyoe-nyoe catok." Geukueh teuh dua-dua, geukueh, geukueh, geukueh. Karab abéh lingka geukueh gohlom meurumpok. Geukheun bak peurumoh, "Ipeungeut tanyoe kadang." Geuseuôt peurumoh, "Han mungken ureueng ibadat peungeut gob, hantom tateumeung pih gobnyan geupeungeut gob." Gohlom abéh takueh, kueh lom, geukueh, geukueh, paih teurakhir, ting! Teuga-teuga tan catok. Nyan, kan ka deuh ulèe tông dua boh, geugusuek dada, raseuki rayeuk. Oh, luar biasa. Seunang that até geuh, geukheun bak peurumoh, "Hi gata teuk peue tabloe?" "Ilôn bang kan make up neugantoe, hai kuboh lé tupông kanji droeneuh." "Droeneuh peue neubloe Abu?" "Ilôn Kijang Innova, awak ku nyang barô lawét nyoe." "Man Vespa ho neuba?" "Icong bak pisang kulat." Nyan padahai tông gohlom geutarek, tapi kana reuncana keuneuk bloe. Geutarek dua boh, geukheun bak peurumoh geuh, "Nyoe buka saboh sapo. Satu, dua, tiga." Paih geubuka, bandua geuteukeujot, tông-tông meulawieng geurubum rhot. Pakon teukeujot? Kon péng méuh, kon péng pirak di dalam. Peucit limpeuen kala. Icah lakoe geuh. Hantong kuteumeung ureueng ibadat item peungeut teuh. Awaknyan hana jadeh ikueh ka iteupeue kon péng méuh, kon péng pirak, limpeuen kala maka iwoe gata takarat. Geuseuôt peurumoh, "Idroen saban cit. Man kiban tatanom bèk." Keupuléh sakét até ku. Bungkôh u rumoh jih waktu inoe. Cok teuk dua boh tông nyan puwoe. Meugeutiek teuk geurubum-bum dalam geudeungoe lé peurumoh lé abét nyan. Geuhôi teuk, "Hai Abu, ih, peue su meugeurubum?" Geuseuôt abét deungon geumeuratéb, "Cok raseuki rhot langét." Paih geubuka beutôi-beutôi péng méuh ngon péng pirak. Na payah geujak kueh keudroe geuh. Gob kueh rumoh iba. Pakon? Ngon seubab ibadat. Cuma mohon sagai bak Allah, rezeki ka Allah tanggong. Tingkat ureuëng nyan, tingkat tanyoe han keumah. Tingkat tanyoe ateueh nama lheueh meudoa, usaha. Meunyo hana ta-usaha, timoh angan-angan. Bang ka timoh angan-angan, terhapus amal. Maka berusaha dan berdoa supaya selamat amal nyang ka leupah.